Witam pięknie. Do świąt wielkanocnych 2015 mamy już niedaleko, a ja się sam siedzę w mojej izbie, w moim kąciku, przy mojej ukochanej zabawce, jaką jest komputer, i przy warsztacie pracy, którym jest te biureczko. No, warsztat pracy, jak to godo pensjonista z 6-letnim stażem, to trochę śmiesznie brzmi. Ale ja tak mogę powiedzieć, bo ostatnio jak tu spędził przy tym biurku kupa czasu, ale to na robocie, kero glisich kochum, kero robię z uciechum. A jest to zdobienie jajec wielkanocnych metodą rytowniczą, czyli robienie kraszanek. No wiecie, jak ja o kraszankach już nie chcę się rozwodzić, bo zeszłego roku już dojście na ten temat nagodą. Na YouTube tam umieścił 2 filmiki, w którym rozprawił, jak to się zaczęło, kiedy się zaczęło, jak to robię i czym to robię. Kiż tego więcej o jajkach nie będę godą, ale o czymś, co towarzyszy tej mojej robocie. Bo wiecie, jak ja tu te jajka się tak szkrobia, to wtedy mam ręce zajęte i oczy, ale mam wolne uszy. I to jest świetna okazja, żeby robiąc to, co lubię, słuchać mojej ulubionej muzyki. I tak to robię co roku. No a słucham albo z komputera na YouTube, albo też z komputera, ale z moich płyt. Bo mam sam dość, można powiedzieć, pokaźny zbiór. Przez lata trochę z tego zgromadził. No na YouTube to można tam znaleźć co mają te rzeczy. Tam właściwie można powiedzieć jest wszystko. A mnie interesują szczególnie dawni wykonawcy, których pamiętam z lat mojej młodości, z muzyki rockowej, na której się wychował. No tam można znaleźć Erika Claptona, Pink Floyd, no i kupa innych. Nie będę już wymienił, bo by tego była całkolitania. Ale muszę się pochwalić, że trafiłem na taki fajny koncert zespołu Procol Harum z 2006 roku w miejscowości Ledreborg w Danii. I sam chciałem zaprezentować fragment. Ladies and gentlemen, we should proudly present the immortal Procol Harum. No, moi ulubieńcy z lat 60. wychodzą i będą grać po latach z wielką orkiestrą symfoniczną i z wielkim chórem. No to jest monumentalny koncert. Cudowno sceneria, piękna pogoda, masa ludzi, każdy jest pod jakimś zamkiem. No i Gary Brooker, lider, wokalista Procol Harum, pan już siwy, leciwy, no, ja już też jest leciwy, a on jest jeszcze 4 lata starszy ode mnie. No, akurat śpiewał słynny przebój Grand Hotel. No, zatrzymimy to i jak się tak pomyśla, jak dawniej w latach 60. na nich się go dało długowości i szarpi druty, kiedy tam szarpią te gitary i wtedy pomyślał, że muzyka ich trafi, można powiedzieć, już do klasyki, bo orkiestry symfoniczne to grają. No a jak się powiedział, słucham z YouTube, to co tam znajdę, moje ulubione, no i słucham też z płyt. No i wiecie, jak się tak, można powiedzieć, te dwie rzeczy zespoła, tutaj mam sztuka przez wielkie S, a ja tutaj robię moja sztuka przez małe S. Jak to wszystko razem to połącza, to mam 2 w jednym. I ja direkt zapominam wtedy o Bożym świecie i wprost furgum gową w chmurach. No ale żeby zafeznie bujał w tych chmurach, to na szczęście moja żonka sam czasem otwiera te drzwi, które są za mną i mnie direkt prowadzą za nogi z tych chmurów na zol i pada, ty, ja kupiła szpyrka, trzeba ją zesparzyć, bo tu steną się kończy, albo
weź no, iść skocz do piwnicy po kartofle i wynieść przy okazji krauzy. Albo święta się zbliżają, trzeba lampy umyć. No i dobrze tak robi, wiecie, bo nie można żyć ino takimi sprawami górnolotnymi, tymi sprawami przyziemnymi też się trzeba zajmować. No wspomniał Zek, że oprócz tego, co chyca na YouTube, a takie perełki na przykład, jak o kiedyś jak tu wspomniał Procol Harum, jest tam jeszcze kupa innych, słucham też z moich płyt. No i tak się przypominam, co kto dawniej słuchał, co mi się dawniej podobało. No i tu się trzeba trochę pochwalić, co ostatni raz słuchał przy szkrobaniu tych jajec. No na początek przypomnę taki zespół, mój ulubiony z lat 60. Spencer Davis Group. No wtedy to się, jak chodził do technikum, to się słuchało tego albo w na Radiu Luksemburg, albo na radiowej Trójce w programach Romana Waszki, Gaszyńskiego, Pogranicznego. Ci z mojej generacji, co mnie teraz słuchają, to na pewno wiedzą, o co chodzi. No tutaj były takie, że się wysłuchał szlagery nieśmiertelne jak I'm a Man, Somebody Help Me, albo Give Me Some Lovin', albo no i kupa innych. Następną płytą, którą też chciał pochwalić się, to jest mój ulubiony zespół jazz rockowy amerykański Chicago. Oni grają rock połączony z blachą, z instrumentami dętymi. To mi bardzo to odpowiada, taka muzyka. Następna płyta to zespół też amerykański Blood, Sweat and Tears, którzy grają w podobnej konwencji jak Chicago. No tu wymienia, no to jest zbiór najlepszych ich przebojów i tu wspomnę taki przebój, który na pewno wielu moich rówieśników zna, jak Spinning Wheel i kupa innych. No z tym zespołem to mi się wiążą takie fajne wspomnienia, bo w lecie 1970 roku mieli koncert w Pałacu Kultury, w sali kongresowej Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. I ja, jako młody Karlus, 21-letni, wybrał się na ten koncert. Bilety się zamówił odpowiednio wcześniej. Tam był zaproszony przez znajomych na obiad. Potem po obiedzie my szli zwiedzić Wilanów, Starówka. No i o 7 wieczór był ten koncert. No to było lato, to jeszcze było jasno. Jak się przypomina ten widok, wiecie, jak tam od zadku Pałacu Kultury i Nauki na tych schodach, które prowadziły do sali kongresowej, to tam się działo tych hipisów, jak to kolorowo wyglądało. No ja wtedy był w ancugu i w krawacie i ze się ciepło włosy, ale na widowni potem było też nie no sami hipisi, ale i tacy ludzie poważniejsi też byli. Ach, kogo ja tam nie widział, to by można powiedzieć, dzisiaj się na nich godo celebryci. No pomnia ino tyle, że za mną siedziała Kalina Jędrusik ze swoim hopem Stanisławem Dygatym. No po koncercie znajomi mnie odprowadzili na Banków Centralny, no i nocnym cugiem przyjechał do Katowic, no i musiał iść prosto do roboty. Następna płyta to już jest nasza rodzimo, zespół Breakout, dwupłytowy album, jest tu same szlagery. Wspomniał o takim jak na przykład Dzieka Dzieciństwa. No i te z okresu współpracy Breakoutów z naszym znakomitym jazzmenem Włodzimierzem Nachornym, Poszłabym za tobą, albo Na drugim brzegu Tynczy. No i kupa innych. No niestety ci filary tego zespołu, Tadeusz Nalepa i Mira Kubasińska, już nie żyją, ale muzyka ich została, na szczęście. No pamiętam, że też w lecie, ja był młody wtedy, koncertowali w kapeluszu, w tej hali Róż, w Parku Kultury w Chorzowie.
byłeś na jednym z tych koncertów i pamiętam po tym, jak po koncercie ze swoimi małymi dziećmi, a to było synecek i dziążka, takie małe sfergi, wyszli z tej hali i od dzieci na małych rowerkach jechały i one szli tam w kierunku hotelu. No to bardzo miłe wspomnienia. No i na koniec zostawił się taka płyta, moja fascynacja muzyczną ostatnich czasów, zespół Ligocianie i ich płyta Ciecze woda. To jest zespół, który polubił, można powiedzieć, jakieś 3 lata temu. Pierwszy raz ich słyszał w Radiu Katowice. Chyba to była piosenka Miała dziołcha ogródeczek. No, a tam się, chłopcy się tak grają po szychcie wieczorami do przyjemności. Ja myślę, taki amatorski zespół, nie? Ale bardzo fajnie grali. No, ale po tym Bożek na odpuście w lato u świętej Anny na Nikiszu i jednym z punktów programu takiego festynu, który towarzyszył temu odpustowi, był koncert właśnie Ligocian na Binie, tam wele tak słynny poczcie nikiszowiecki. No i stwierdził, że to są profesjonaliści pełną gębą. No i od tego czasu zdążył poznać niektórych członków zespołu. Znał się z Grzesiem Płonką, liderem i wokalistą Ligocian. Znał się z Mirkiem Rzepą. Znał się z Achimem Żychuniem, basistą, który kiedyś w młodych latach grał w zespole Niebiesko-Czarni. Znał się też z Patrykiem Filipowiczem. No oni grają taką muzykę dość ciekawą, bo korzystają z przebogatej skarbnicy, którą zostawił profesor Dygacz. To on ma wielki zbiór śląskich pieśniczek i oni z tego korzystają i do tych śląskich starych pieśniczek robią nowoczesną aranżację. Jak to pięknie im wychodzi. No warto tego posłuchać. Na tej płycie się znajdzie i ballada, i rock, i hard rock. Ja tam nawet elementy jazzowe słyszę. Naprawdę fajnie się tego słucha. No tutaj są też goście, którzy śpiewają na tej płycie, między innymi Józek Broda, słynny muzyk z Beskidów, Joanna Bartel, no i inni też. No ja im jeżdżę ich fanem, kibicuję im i życzę im jak najlepiej i czekam, co będą tworzyć dalej, a wiem, że mają fajne plany na przyszłość. To tyle mojego berania na dzisiaj. Dziękuję pięknie.